Malɛ. Malɛ, malɛ. Ɛn i̱ ciaŋ gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ jɛn ɣöö jɛn deri Facebook monetization deri jɛ mal a ciek. A cɛn a go̱r ɣöö dee raan dee la delay ni ciaŋ mi dɔ̱ŋ ji̱ ram ci cop. Nɔ ti kɛ 10,000 followers kä page du. Nɔ kä dɔ̱ŋ ti kä country mi eligible kiɛ country mi nhɔakɛ. I want you know deri jɛ a ciek all the time. You know, mi go̱r jɛ nɔ ba ji̱ monetize la tuɔk. A kɔ tha̱a̱ŋ guäth deri jak monetization kä kui̱ci jɛ. Ɛn ɣöö ca monetization mɔ ca jak. A duundɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n ram mi mɔ mi tui̱dɛ cuŋkä. Ɛnɔ deri monetization deri mal ji̱k. So kui̱cä mɔni go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi jaa check all the time ɛn monetization du. Okay, tuany ɛn dashboard ɛmɛ. A mi ciɛ tuany bɛ ji̱ nöŋ ti diaal a ti. Tëëkɛ ti cɛ nöŋ kɔn gua̱a̱th mi ti deri nɛn. Ɛnɔ kɛ ɣöö bi kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛ̱r rɔɔdɛ. Nhial ɛmɛ cɛ ji̱ nöŋ ŋɔak. Ɛnɔ ti kɔn kɛ analytics, a ti kɔn kɛ content, ti kɔn kɛ community, you know, a ti kɔn kɛ monetize. Ɛmɛn go̱o̱r kɔn jɛn monetize mɔni. A go̱o̱r jɛn ɔ bi monetize bi tuany. A kä mi dɔ̱ŋ kɛn inɛn a monetize just ci jɛ naŋ ni kui̱cɛ dɔ̱diɛn. A tuany monetize. A mi ci monetization ci nɛn, and then bi nyuɔth tin kɔn la program tin kɔn tin ca ji̱ allow, you know. So bi nɛn ɛn mɛni. A program tin kɔn ca ji̱ allow ko deri kiɛ ca program ya jiök kɛn ɔ deri monetize. Let's say it. Gua̱a̱th ɛmɛ ca allow kärɛw, ca kam star, kä ca kam subscription, a kärɛw tin kɔn ca kam ɛ ti̱ti̱ni. So these are my program, kiɛ ca lar your program tin ca ji̱ allow kɛ ɛ Facebook. Kuacä ji̱ mi dɔ̱ŋ mi ca ji̱ allow kɛ jɛ mɔ. Ko ca allow kɛ star, kä ca allow kɛ subscription, inɔ tëëkɛ mi go̱o̱rä gua̱a̱th ɛmɛni mi la na go̱o̱rä bä ciek ni ciaŋ. Ɛnɔnɔ. Mɛn go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɛmɛ. Okay? Mi cɛ lɛli content monetization. A content monetization ɛn kɔn ɛmɛ, ɛ jɛn la very important content monetization. Ɛ jɛn daanɛ go̱o̱r kɛ ɛn ɛ diaal, you know. Ɛ thil dɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɛ jɛn ɛmɛ ɛn ɛ diaal. Mi ni tuany bɛ, a tuany a content monetization ɛmɛni. Mi ciɛ tuany, a bɛ ji̱ jiök ɣöö mi ti kä ŋu, mi ti kä waiting list or not. You are on the wait list. Ci ɣän right now ta̱a̱ kä wait list. So kui̱cä mɔni bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋot ɛ ka̱n ni ja̱ŋ ŋu, ka̱n ni ja̱ŋ monetization. Ɛmɛ ji̱n bä go̱rɛ jɛn ɣöö bi check mi ji̱ ram mi mɔ mi eligible kiɛ ka̱n ni allow. So you always have to check your monetization in case ca jɛ ja̱k invitation. A ko invitation, by the way, la ja̱k ni jɛ raan ɛ kɛn. Min ni mɛ nɛn gua̱th ɛmɛ. Ci nɛn. Notification reminder set. Your interest, okay, hold on. Your notification reminder set. Your interest has been submitted. We will notify you when you become eligible. Gua̱th ɛmɛ bi kɛn notify fɛ kɛn. Cia nɛn. So ba ji̱ jiök ɛ kɛn ɛn ɣöö ca ji̱ lɛl di, ca ji̱ invite. Ɛ jɛn mi mɔ very important kä ji̱n bi page du bi jaa check ni ciaŋ. Kiɛ profile du mi ji̱ ram mɔ mi ca allow kɛ monetization. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee wi̱i̱ raan dee rɛ cuŋkä kɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Lo̱c ni jɔk. Mi ci lo̱c jɔk bi nɛn gua̱th mɛn store front ɛmɛ mi ci no̱o̱ŋ mɛ gua̱th ɛmɔ mɛ bäni. Nɛmɛ bä yuɔth kɛ ji̱ lo̱ la allow ni ji̱ kɛn, you know. Let's say right now, bɛ go̱o̱r bä ŋu lɛl, bɛ go̱o̱r bä gua̱th mɛ wä cɛ lɛ notify pɛn kɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɛn a allow, you know. So kui̱cä mɔni mi cɛ notify cɛ tuany gua̱th mɛ, nɔ dee kɛn a jiök ɛn ɣöö ca notification du ca jɛ lɛl ca jɛ jak. So it mean that it's up to me in tämɛ kɛ ɣöö bä jɛ lip, ɛnɔ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ a dee kɛn a monetize. So duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ deri nyin ku deri kɛ track always, content monetization kɛnɛ store front ɛmɛni. But important part ɛ jɛn cä la̱r yɛ gua̱th ɛmɛni nɛmɛ. Jɛ la very important part. Ɛ nyɔk cɛ ji̱ jiök gua̱th ɛmɛni wä nɛnɛ, invite only dee nɛn gua̱th. Cɛ lɛl invite only mɛni. Nɛmɛ jɛn daanɛ ca allow kɛnɛ diaal. Invite only ji̱n ba ji̱ invite. Thil ram, thil mi rin ba la rɛ kɛn. So kui̱c mɔni go̱rɛ jɛn ɔ dee wi̱c dee la te cuŋkä ni ciaŋ kɛ kui̱ monetization du. Bi monetization bi jaa check mi ca ji̱ allow kiɛ ka̱n allow. Ɛ canɛ min explore bɛ nɛmɛ ci kɔn thuɔ̱k thi̱n. Wanɛ kä mi cɛ lɛl bɛ ɛ community. Ɛ community gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin kɔn tin ci la rɛc, kiɛ comment ni ku tin kɔn ɛ ca kam in a mi ti ram ci comment bɛ nyuɔth gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛ mi kɔn kä content, content kɛ tin kɔn ila rɛc ce̱tkɛ video ni ku ɛŋu ci post ɔni i diaal a ti nyuthɛ kɛ ji̱. Mɛn jiak gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la mi cɔal kɛ analytics ɛni. Analytics nyuthɛ ji̱ video ni kɔn la your viewer. Viewer ku nɛy tin kɔn ca video ni ca kä guic. Di nɛn tin gua̱a̱th ɛmɛ cɛ nyuɔth follower ikä 6,161. Ɛnɔnɔ cɛ tɔ̱tɔ̱ cɛ kä no̱ŋ. Mi ji̱n bi nhial gua̱a̱th ɛmɛ deri dee jiök ɛn ɣöö ta̱kɛ 2,685 view. Mi mɔ ɛ very less ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛn upload thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, cɛn video cɛn ka la̱th rɛy thi̱n. Yuɔth ni page mɛn dɔ̱diɛn. Ɛnɔ ki profile mɛn diɛn gua̱a̱th ɛmɔni. So nɛmɛ deri nyuɔth mɛn daan ɛn lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔ kä dɛr ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ mi ŋäci analytics kä ŋäci content, ŋäci community kä ŋäci monetization kä Facebook. Dɛr ji̱ luäk kɛ your progress, especially ɛn ɛmɛ mi cɛ lɛl analytics ɛni bi ŋa̱c ɛn ɣöö viewer ku kädi mi cuk 1 million kiɛ 2 million or 3 million bi ŋa̱c ɛn ɣöö you are there. Ci thia̱k ɛlɔ̱ŋ, you are very near to monetization kä ɣöö dee ji̱ monetize kiɛ dee ji̱ jak monetization ɛ kɛn ɛ ti. So ɛn ɛmɛ dɛr wee kä yɛ lam ni monetization du, lam ni ja ciek ni ciaŋ. Simply make sure wër kä jɛn dun mi cɔal kɛ mɛ dashboard always. Ɛnɔ mi ciɛ tuany ɛnɔ bɛ yu nuŋ tin kɔn in go̱o̱ri ce̱tkɛ ɣöö der monetization der jɛ ciek. Nɛmɛ go̱o̱ri jɛn ɔ dɛr wee kä yɛ always check your monetization. Bia te mal gua̱th ɛmɛ.